Народ тапталах рыгыта самодеятельный композитор Российской Федерации культуры төнетюлях үләхетен. Саха Республикатын верхтәһенен онна экологиятын туйгуна Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич бүгін сетинне сүрбе хүз күнігер түрәбіте ағуын үссіла. Ольга Петровна рыгыт мелодия сәрабығытынан болбаққа түрәбі дөйдутын айылғатын қарыстағынға чолан амма ресутын бұрақтарыны ұтары күстәқті қылсан үлеләбіті. Бөтін нәхелеген қотуя үрәғын чөлігер түйреге әлбәқ етін білеген бұл сер экологический паркы болан тұрар. Сетинне сүрбе үз күнә народ тапталлах рыгыта Российской Федерации культуратын үтүләх үләһите Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич төрәбит күнә. Бу күн кинене амма жана сәргәтә үрәппит оголора истиң хирәк тылларынан ахталлар саныллар. Ольга Петровна аңарда сырыгыт мелодия сырбыгытнан болбакка амма рус айылгатын көмүскәһиңә Хотуя экологический паркатын лохтоһыңа ыппыт тересибит үлетине күн бүгүн умны баппыт. Ольга Петровна бейте бу бейтин этитин позициятын центральный телевизия Советский Союз үддүнен этен турар. Бу хакайрин көрөр үһүн амманы харыстыхын диен. Ольга Петровна оны Гилярий Владимирович амма чечер ансамблы терен оголору баратынан кабанжырыктыллара. Сайын ай оголорго айыр түһүлгө лагыры терен Хотуя айылгатын кетен көрүүгө элбехүлени ыппыттара. Касымысылларга үрәгә бөлән турбут дамба көтүрүллән Хотуя үрәк чөлөгөр түһән келин анна уаннагар барбыт отмас тиллән барбыт. Хыннана быт, кепсе табит, нахчудуга хыбыт, бәбит көсөт томут. Аны мана нахчуду интернетте кепсирете, дәрһәдән алгын, аны барды интернеттен чабадык истеретүт. Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич сырдык атын керестен кинологун үйрәтер чинчиер үлеләр салганаллар. Ем агын 5 сыла тодор кенен болуга бихи багабыт тен музей тарих битен багабыт. Мин бәм тус бәм багам, оннан аймактарын бастан эптере, оны билер жоннорум. Бүлөйдәк тәрәһенә керсә ансамбл ры тоюк түһүлгәтин терен, театрализованный костюмны туроран баржанон үрдүхтәре. Лия Станиславская, Михаил Имшанов, Михаил Устинов, Саха телевидениете, Амма.